Ini kita masukin ikannya teman-teman ya. Nih. Jadi udah mulai ini baru kita masukin ikannya. Jadi untuk rendang ya. Jadi rendang tongkol sama yang lain berbeda ya. Digoreng sedikit biar padat. Nah, baru kita mulai aduk-aduk nih teman-teman ya. Ini aduk-aduk nih ya. Oke. Oke. Mantul teman-teman ya. Ini namanya rendang tongkol teman-teman ya. Ini masih lama juga ya. Ini kita pencampuran dulu ya. Masih lama. Oke. Rendang Pak Dokter di Batam. Ini rendangnya rendang tongkol putih. Lanjut kita masak sampai matang. Ini masih ini teman-teman ya.